¿Qué va de la 1? ¿Qué va de, qué va de, qué va de? Päikse vaatelias. Lapsed kõik kõitsevad õues. Kevade, kevade, kevade. Kuidas edas? Lapsed kõik kõitsevad õues. Tahtsin ju õigesti. No, aga tuli niimoodi. Kevade, kevade, kevade. Mina mängin seda. Kevade, kevade, kevade. Soe on muu ja tuba.